Кӑҫал Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май тӑшманпа тылра кӗрешнӗ ҫынсемпе малалла паллаштаратпӑр. Алексей Зотиков корреспондентпа Георгий Кривошеин оператор хальхинче Елчӗк районӗнчи Ефросинья Мисякова патӗнче пулчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Ефросинья Мисякова 19 ҫулта пулнӑ. Унӑн тӑватӑ пиччӗшӗ фронта тухса кайнӑ. Малтанах хӗр тӑван колхозра ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ ӑна. Окопсем чавма пирӗн ҫемьерен тӑваттӑн кайнӑ. Атте, тете, инке тата эпӗ. Хваттере кайма май ҫукчӗ. Сивве пӑхмасӑрах вӑрманта, ҫӗрпӳртре ҫывӑраттӑмӑрччӗ. Ҫапларах аса илет кинеми вӑл вӑхӑта. Эпир чавнине тӑприне ыйтса тӑнӑ ӗнтӗ, ӑна тем сарлакӑш чаваҫҫӗ те-ха. Унта нумай ялӗпех кайнӑ-ха ӗнтӗ. Вӑрманта выртнӑ ӗнтӗ, барак тунӑ та ҫавӑнта вӑрманта. Шартлама сивӗ пулнине пӑхмасӑр, выҫӑ пулнине уямасӑр чӑваш халӑхӗ сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ. Виҫӗ уйӑхра алран кӗреҫе каймарӗ тет тыл ӗҫченӗ. Миҫе кубометр 100 йӑтса ывӑтман-ши тет Ефросинья Максимовна. Окоп чавса пӗтерсен таврӑнсан вӑрман тӑрӑх сӗтӗрӗннӗ ӗнтӗ каллах. Мӗне ячӗҫ Свердловски лешени. Икӗ ҫул унта тимӗр рути кӑларнӑ ҫӗрти вакуна кӑларса параттӑмӑр, кӑлараттӑмӑр, турттарса илетчӗҫ. Ҫар заводӗнче виҫӗ уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ вӗсем, анчах та нумай та вӑхӑт иртмен. Орехово-Зуевӑна торф кӑларма янӑ. Хам пурнӑҫра нушине сахал мар куртӑм. Ҫапах та Турри кун-ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет Явруҫ аппа. Ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ сумлӑ ватӑна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.